Дауд Алаев медводдза раундсяньыс сетӧ позянлун Пермысь спортсменлы ёнджыка шенасьны кияснас. Мӧвп серти, таысь сійӧ ӧдйӧн мудзас, и помас сэсся позяс кокньыда нин вермыны. Тадзи и артмис. Нёльӧд раундын Даудлӧн бура кучкӧм бӧрын Александр муртса эз вошты садьсӧ. Четвёртый отрезок боевой. Вот это да! Вот это начало! Сразу же просто. Правым, да, точно. Та бӧрын перымса спортсмен кызвын кадсӧ кутіс дорйысьны, выныс эз нин тырмы водзсасьны Комиысь боксёрлы паныд. Киыс эз кыпав, медым тупкысьны сылӧн вачкалӧмысь. Та вӧсна квайтӧд раунд помасис нокаутӧн. Всё. Остановка. Снимают парня с боя. Это нокаут, друзья. Даудлӧн кывъяс серти, Александр бура тышкасис, и таӧдз найӧ аддзысьлісны нин рингын. Мы с ним встречались ещё в 2017 году по любителям, боксировали с ним. Я его ещё тогда заметил. Ми сыкӧд аддзысьлім 2017-ӧд воын любительяслӧн турнирын. Ме сэки нин сійӧс казялі, ме вӧлі спортса мастера кандидатӧн, а сійӧ вӧлі мастерӧн. Александр ыджыд опыта спортсмен, вермыны сійӧс эз вӧв кокньыд. Водзмӧстчыны профессиональнӧй спортын Даудлы отсалӧ бокслӧн Сыктывкарса федерация. Сэні кутӧны лача, мый налӧн быдтас и водзӧ кутас асьсӧ бура петкӧдлыны. Боем очень довольны. Дауд молодец, красавчик. Дауд вылӧ рингын зэв вӧлі нимкодь видзӧдны. Тайӧ сылӧн ӧкмысӧд тыш да ӧкмысӧд вермӧм. Витӧд нокаут. Сійӧ ни ӧтчыдысь эз ворсчы. Талун Дауд пырӧ мирса 100 медбур боксёръяслӧн лыдӧ. Ӧні Дауд дасьтысьӧ локтан тыш кежлӧ, мый котыртасны юнь помын. Бӧрйӧны нин боксёрӧс, кодкӧд сійӧ паныдасяс рингын. Та дырйи кӧ том мортлӧн артмас шедӧдны 10-ӧд вермӧм, позяс нин сёрнитны чемпионлӧн ним вӧсна медшӧр тыш йылысь. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.